Y awe prome di juli, cremacion oficialmente ta legal riba nos isla. Tin varios mortuario cu tawata en espera di e momento aki. Nos a pasa riba e fecha historico di awe na un mortuario cu no tawata timido pa vocifera nan deseo pa inicia cu cremacion riba nos isla. Kier a mira si nan ta cla pa ofrece comunidad di Aruba un otro opcion ora cu Dios manda yama nan. E tawata un invershon grandi, un suma di 250 mil florin. E mortuario aki a tuma e kurashi di manda buska e mashin di kremashon for di Merka promé ku e lei a pasa. Mientrastantu, e mashin tin dos aña i piko ta warda pa e kas fúnebre por ofresé e opshon di kremashon. Awor e lei a pasa, pero no por sende kandela ainda. Tur kos a pasa kaba. DTI, nos tin gas, nos tin tur tur kos. Medio ambiente, tur tur hende a pasa kinan. Ke men nos ta done. Ke men praktikamente bo por bisa nos por krema. Nos ta den parti final. Nos ta den parti final awor kinan lokual ku nos mester haña ta nos vergunning pa nos por kuminsá krema. Pero nan ta bisa mi kuende ku mi mester manda mi petishon aden, mas di kuma manda kandidat di petishon aden. Nan tin un un formulario ku mester yena i nos a bai buska e formulario pero e formulario no ta eksistí ainda. Ke men ami ta kere un formulario ku nan mes por trahe riba un A-vier pasobra ta ta tres funeraria nos ta na Aruba ke men mi ta komprendé ta ki formulario mas mester yena. Ami me por yena mi papel trobe i mand'é pa nan pero esei nos ta wardando awor aki. Mi ta kere un kos di dos siman un luna mas mi ta kere ku nos ta done. Segun e direktor, a warda dos aña i por warda un par di siman mas. Pero, ainda e tópiko di kremashon na Aruba tin un sierto status di tabú den nos komunidat. Pa hopi e ta un konflikto entre nos tradishon i e opshonnan ku tin awendia. E ta keda na kada ken kiko nan ke hasi ku e ser kerí, no? Pero e kremashon ta e ta e ta sali un tiki mas ekonómiko. Pero tin hende ta bisa no, mi ke sigui ku e tradishon i tin hende ta bisa no, nos ke krema. Ke men nos ta un funeraria kompleto. Ke men nos ta dis pa duna e servisio. Ke men si bo ke pa krema bo ser kri, nos ta hasié i si bo ke pa nos sigui dera, nos ta sigui der'é. E proseso di kremashon ta inserá un kandela di un temperatura di 1650 grado, pues sumamente haltu. Ta resta praktikamente solamente e wesonan. E shinishi no tin efecto negativo ni pa salud ni pa medio ambiente. No, no, nada, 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 nada en ta hasi. Si bo kier bo bent'é afó, bo bent'é den bo kurá òf tin hende ta traha kuadra kuné, ke ash, nan ta hasi masha hopi kos kuné. Google bo ta wak kuantu kos nan ta hasi ke ash. Segun e ehekutivo di e mortuario, e opshon di kremashon ta mas òf ménos 20 pa 30% mas barata kompará ku un entiero ku nos konosé awendia. Dor ku bo ta skapa e santana. Ke men kualkier santana ku bo bai awor aki nan ta 2000 florin, 2500 florin. Ke men esei bo ta liminé kompleto, no? Ke men bo ta bo ta skapa plaka. Wak, e religion katóliko ta pidi tur e famianan ora nan kabi krema pa nan por der'é. Ke men esei ta nan nan religion. Ke men kada religion tin nan sistema i tin hende ku no tin religion mes. Ke men ora bo kaba di krema un persona, ningun hende no por bisa bo, ey bo mester bai der'é, yun hende. Pasobra e ta di bo e ta. Si bo ke keda na bo kas kuné, bo ta keda na bo kas. Manera ami mi tin mi mi propio tanta mes, mi omo tene na su kas. I nos a kem'é via Kòrsou, e tene na su kas. Kemen yun hende por bai bisa i mi omo tinele bani su nachtkastje e tin e tanta ke el a biba 50 aña kuné. Bo komprendé? E keme e no ta bai hib'é yun santana. Kemen abo mester sa kiko bo ta hasi ku e ash. I no tin yun hende ku por bisa bo ku bo mester der'é. Esei ta dis E religion católico cu nan ta aproba e cremacion awor aki nan, pero nan ta pidi cu pa e famianan por der'e. Pero bo por strooia na lama, bo por want'e na bo cas, bo por hink'e den cadena, bo por haci locual cu bo ke ke haci. I aunke ku ta resien e lei a kaba di pasa, por menshoná ku un prueba ya kaba a keda ehersí. E mashin aki a yegi sende su kandela un biaha kaba. Nos a hacié kaba i nos a hacié na Aruba. Nos a saca wesonan, nos a crema nan via gezondheidsdienst, ke men nan sab di dje, ke men nos a busca e papel, pasobra ta un un famia hulandes a bini saca e wesonan solamente y nos a hink'e den e machine y nos a pone cayente riba dje pa crema e pa pa haci e wesonan moli y graine y hink'e den un pochi pa nan. I nan a bai kuné Hulanda. E mester ta mas ku tres aña, no? Pasobra e lei ta bisa bo kuende ku despues di tres aña bo por saka un hende fe den e graf. Pero no ta tur hende ta kaba den tres aña. Ke men nos a saka esaki, e ta weso weso i nos a krem'é. Bo por bisa stali un kremashon, no? Pero ta weso e ta kaba i nos a pone den e pòchi i traha tur su sertifikado i e famia hulandes a bai ku nan ser kerí. Mester bisa si ku na Aruba e tópiko di kremashon ainda ta un tópiko delikado. Bisiñanan di e dos mortuarionan asta manda un karta di protesta na gobièrnu pasobra nan ta boga pa e tipo di práktikanan asina no sosodé den nan área unda ku nan ta habitá. Esaki miéntras ku na Merka e ta un prosedura masha normal. Den e lei ku a pasa, a ankra e lokalidat na un distansia di shen meter, kual por ta un problema pa algun mortuario ku kier brinda nan klientenan e servisionan di kremashon.